Ssalamu ɛlikum, aytma d suytma, tmenniɣ ad tirim mliḥ, ncallah. Temsagaɣ kidwem di vidéo jdid nhar-a, g ijj n lqiṣṣa aytma, qiṣṣa aṭas bḥant mucewwiqa, tmenniɣ ad zas testafdem. Ad as-nessiwer x ijj n lḥajet qqaren-as ṭṭmeɛ aytma. Ṭṭmeɛ iǧǧan yesɛemma lbaṣira. Ṭaɛi, wa nǧi lbaṣar wa nǧi mu yetwara kulura tazeggaɣa awraɣ aziza. La, walakin lbaṣira, linsan ataf wa yessin umi qqaren ṣṣeḥ, wa yessin umi qqaren lxaṭa. Fa tmenniɣ ncallah ad zas testafdem zi lqiṣṣa aytma. Tcekkareɣ kenwem mamec ur bda marra x ttɛliqat-nwem, x ttcjiɛat-nwem, x llaykat-nwem, u ayy waḥed aytma teɛjib-as lqanat-a, niɣ yesɛa zzat, niɣ yesɛa zzat ccexṣ lmutawaḍiɛ jarawem, yeɛni ṭṭariqa n ssard-nnes, niɣ lqiṣaṣ-nnes. Fa netmenna ncallah ad tectarkem di lqanat-nneɣ, la di Facebook, la di YouTube, bac ncallah ad d-takkaḍ jadid-nneɣ rebda. Lmuhim, lqiṣṣa aytma nhar-a min si tbedda. Lqiṣṣa tewqeɛ di nnawaḥi n Jɣab, u biḍḍabṭ di tmdint n Qniṭra, g ibriden-nni-nnes, lianna lqiṣṣa tewqeɛ x ibriden. Fa min s ɣa nebda aytma lqiṣṣa-ya? Ad nebda zɣar ijj n ccarika. Ccarika-ya, mecḥal n wata rezzuɣ xas ssiwreɣ. Ccarika-ya iǧǧan mu qa ufaruq di Lmeɣrib wa txeddem ca, u qqaren-as La Samir. Ccarika-ya iǧǧan aytma mri igga Ṛebbi teqqim txeddem mamec ur bda. Iri waxt ikkud umaẓuṭ ttaman wa itegg ḥaliyan. La Samir nettat d ijj n ccarika tabɛa i ddula. Min tegg ddawr-nnes, min ǧi yeɛna? Huwa txezzen maẓuṭ, liṣanṣ, yeɛni idwir zzman mamec i s-neqqar. Niɣ ccarikat ssaɣent, tiri ɣarsent dinni ijj n liḥtiyaṭ, yeɛni txemmarent dinni, yeɛni matalan ipudan ṣɣaḥ meɛta fi axṣ di lɛalam, ntxezzan dinni, itɣima ɣax ijj n lexzin d ameqqran, yeɛni tiri ɣars liḥtiyaṭ. Lɛaks i ruxa mamec i yetɛamal daxel Lmeɣrib. Yeɛni nessaɣ-d tas direct, min nestahlak nessaɣ-it direct, fa mara yeɣra di lɛalam nessaɣ-it yeɣra, mara yehwa. Taɛyin ma umi di qqas akkan, ixla wa zukkin ǧiya. Waxxa aḥmi yaxṣ itɣima neccin ɣax yeɣra. Fa, yeɛni, rebda itiri ɣax yeɣra. Waxxa yaxṣ di barra itɣima yeɣra. Lianna iwdan i yeṭṭfen lqiṭaɛ wayen ad iceffan s tmaziɣt taqamayt. Fa, wac ǧi nessawar matalan x rpumpat tina timeẓyanin, nessawar x yinni i yetwezzaɛen di Lmeɣrib tekmer. Fa, lmuhim, ccarika-ya tusi-d g ijj n lfetra tegga faillite. Yeɛni, wa teqqim ca txeddem. U ad nessiwer x ijj n lqiṣṣa tewqeɛ zzayes di lweqt-nni, yeɛni, ǧa ṭṭfen di caykumiyya ila axiri. Lqiṣṣa-ya taqamanit meɛrufa di Lmeɣrib. Fa tmenniɣ ncallah ad testafdem, walakin qbel ma bdiɣ vidéo-nni, ad awen-d-cacx lmeɛlumat-a tina. Fa La Samir, ccarika meɛrufa, tegg, yeɛni, ttaṣfiya, tegg ttedwir n nnift, yeɛni, ipudan ad tesɣeḍ nnift amenni, mamec i s-qqaren ccin di fenqan ɛad wa iṣeffi ca, tṣeffi, teɛder, zas tessufɣeḍ zzec timuṭan, zas tessufɣeḍ, lianna aṭas n tmesrayin ssufuɣent zginat zi lpitrul aḥmi d-ittas amenni xam. Walakin iwdan i ǧa ɛezzun ad acan, ɛezzun Lmeɣrib, niɣ tamurt wa ɛezzun bu nnfeɛ, ccarika iggin-as lḥedd. Mayemmi? Bac ad afen nihni ssaɣen-d direct zi ssuq, aḥmi d ɣas sadafen da, yeɛni mara yesɣa-d sri ɣra, yeɛni xak wa yessin mecḥal min zi tesɣiḍ cek, cek wa tessin mecḥal min zi d-yesɣa, u xetta mara yehwa di lɛalam, itɣima ɣas netta wenni aqdim itiri yesɣi-t yaxṣ, ɛawed tani yeɛni xak yessax yesxak, mara yesɣi-t-id yeɣra, iqqar-ac la qa yeɣra. Muhim, fik fik a lmuwaṭin. Ca nhar aqc maẓuṭ ma itewweḍ, zi ma itewweḍ. Muhim, din aṭas n lasbab, rubbama ca nhar nxeṣṣ ca n lḥelqa ma nessawar x lmacakil liqtiṣadiya. Kayen ma yetgal, ɣir wa rux nhar-a nrekkez x lqiṣṣa-ya. Lqiṣṣa-ya ma uma ɛawed x nhar-a. Ǧa ṭṭfen ci kamyun n ssini zi ccarika-ya n La Samir. Ca kur ijjen ma yettajah, ijj yettajah matalan ɣar Total, ijjen yettajah Afriqiya, ijjen Shell. Ca kur ccarika ɣas ikamyuten-nnes. Yeɛni, tɛemmarent, tfaraɣen-as. Ikumya ǧa ẓarem-ten temsagan kidsen, tiri ɣasen ssintirn-nni tameqqrant, tiri dasen icifuren, tiri compétents, ggaren mliḥ g ubrid, nedhen mliḥ. Ikumya-nni yinni memnuɛ ad isin bnadem, memnuɛ ad bedden ɣar bnadem, memnuɛ ad farɣen di ca n station nneɣni wa ǧi station-nsen. Walakin, ca'at laqdar tewqeɛ ijj n lḥadita. Ijj n ukamyu zeggina. Ikamyuten-nni yinni bac ad tessnem ijj n lmeɛluma, tiri disen GPS. Yeɛni nitni di centre-nsen, ḥmi ɣa yeffeɣ ukamyu yetwara-t ma yekka. Matalan mara yehwa-d zi Qniṭra, yeggar kada, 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 yeggar matalan ɣar Rif. Twaran-t, illa yudef-d Taza, illa yudef-d matalan Miḍa, yudef-d kada, yudef-d xtar ɣer Nnaḍur. Meɛna ḥmi sen-iqqar qa di station, xezzan nihni twaran-t di station-nni yewweḍ nican. Uca ticcen-asen ccikan, rubbama defɛen ccikan, rubbama txeṭṭ-asen marra zi marra s 12 in espèces. Lmuhim, lɛadad, walakin aɣlabiya tɛamalen s 12. Tɛamalen s ccikan, ɛafwan. Lmuhim, ij ukamyu zeggina, yeffeɣ-d zi station-nni, lqiṣṣa umi qqax, yeɛni, wa ǧi waru xi tewqeɛ, umi ǧi ɛad txeddem La Samir-nni tenni, yeffeɣ-d ukamyu, wa yalla, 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 yeggwa ad ixtar daɛ ij lminṭaqa. Lminṭaqa-nni tenni, wa dayes ni station, ni abrid, ni kda, d abrid ameqqran, walakin yeṭṭafi cway, wa itekk ḥedd. Lmuhim, akamyu wa, iban-asen-d ibedd. Ara ɣan-as-d i ssid-nni bac ad yisi tilifun, walu, wa yisi-c. Muṭa, yenna-t akamyu-nni ibedd dini. Tisaɛet, 2. Maqqec t en panne, tilifun wa yettṣuna, rubbama wa t-iẓri, rubbama yesbedd ad iṭṭes, rubbama yeṭṭef-it dduxa, kada. Ufin akamyu-nni walu. Ṣṣbeḥ, iggu ṣṣbeḥ n rḥal, yini ǧi yetraqaben akamyu-nni, jaw tiqa ssid, ruxan ccinǧant ɣir iṭṭes ikka, walakin ssid iqqim, qa ruxa tfuct taẓina, netta ɛad wa iqelleɛ. Can ijjen ixeṣṣa ɣas iraḥ ukamyu-ya. Ggin ccarika yetsemma mani ɣa ten-istasyunan, jaw tiqa ixeṣṣa tentaqel ma umcan n Wifrani, taɛzum ij ukamyu, qa qecdin txezɛet mi t-yuɣin. Qa ttṣunan s ssid-nni, walu, yemken iṭṭes wara, Allahu aɛlam. Umi xeḍren yina kisen ixeddmen, yeɛni, zi station-nni, xeḍren ufin akamyu-nni ibedd x ṭṭarf n ubrid, tiwwura bellɛent, iḍra ijjen issijjem ukamyu-nni, iwdan qa ɛeddunt ṭṭumubinat, maca ula d ijjen, mayemmi yeffeɣ zeg ubrid, iṭṭuɛafi, yeɛni, am ccercin ijjen iparki nican. Wa tessijjuf bnadem, ddem, akamyu-nni yeccuɣ dixer, kada, oy, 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 oy. Iraɣ-asen direct i ccarika-nni, nnan-as qa ssid-a waqa mi t-itweffa. Itwanɣ da deg ukamyu-ya ɣa dixer. Lmuhim, iraɣ-an lmexzen kada, xeḍren-d jdarmiya n lminṭaqa-nni. Mi d-asen ufin ɛeẓmen ṭewwaḍ x ukamyu-nni. Ufin akamyu yusi-d yetsemma, uǧu matalan imenɣi k ḥedd am ukada, ufin arwayed-nnes ffɣent-id zi lgudru, yeɛni ujuɛent-id nican. Kadalika ufin ijjen ṭṭumubin, tsemma din la trace-nnes, tplasi-yas-d i ukamyu-ya x uɣezdis. La wah, manaya. Lmuhim, tekka ḍḍejja, icifuɛen ijar-asen di ccarika, fran, fran, itweffa, wi t-inɣin, Allahu aɛlam, qa immut deg umcan n Wifrani, wa ssuɣ ɣas ibedden, ura wi k-isbedden, ura wi ɣas d-ibedden, ura kada, ura qa ǧa kid-s ḥedd, ura Allahu aɛlam. Lmuhim, tekka ḍḍejja belli lla qa ssid, qa immut kada, kada, kada. Lmuhim, ggen muɛayana n ijadarmiya, ḥawlen ma amkan ad isin lbaṣamat z ukamyu-nni, ma yessen-it kis ḥedd, kif ssnen ṭewwura, kada, kada. Lmuhim, ggen muɛayana-nsen, ggen ttsawa-nni n msreḥ ljarima, kada. Ttaṣlen i ccarika, nnan-as a weddi ssid-a waqa manit, min ɛna lɛaila-nnes, ttaṣlen i lɛaila-nnes, xebbaren-ten. Kadalika ccarika-nni, yeɛni, ɣas-n rexbar s kurci. Ntaqlen ɣar lɛaila-nnes, nnan-as a weddi ssid-a ma ɣas bu ca n lmacakil k ḥedd. Ca weddi lla. Ssid netta zeg umi d-ikka itcifa wa yejji amcan wa yekki di Lmeɣrib. Ɛemmas ur s-yuqiɛ ca n ḥajet. Ma umi nni mu'axxaran ɣas ca n lmuckil k ḥedd, lla a sidi. A sidi, neftaṛiḍ qa ɣas lmuckil, walakin dini wi t-ɣa itebɛen dini ɣar lminṭaqa-nni. Ɣas cḥal d abrid i ijuɛ x ssukna-nnes, niɣ mani izeddeɣ. Walakin itɣima kulci warid. Yemken d ḥedd ammu ɣas di lɛaila, ɣas kis rḥsab, lla a sidi. Wa ma ca umedduker-nnes, ca umeḥsad, ca yemken d quṭṭaɛ ṭṭuruq. Yeɛni k-tbeddan deg ibriden, walakin ssid netta ɣas akamyu, yessen mecḥal ɣas d lxibra deg ubrid, ad ibedd ɣa mnam deg ubrid ad isbedd wa. La, ma yemkenc. Ggin teftic jadarmiya yina-nni, nnan-asen a weddi i ccarika, mu ɣas bu ca n ḥajet ɣa ssid-a wa, ma kada, ma kada, nnan-as a weddi qa ssid ɣas ijjen lmebleɣ n tenɛacin, huwa sidi qa ɣas ijjen, ǧa teggen ijjen système, huwa yini mi ɣa ǧa station-nni n maẓut, yeɛni n Frani X n ccarika-nni, wa qa ɣas kisen ijjen littifaq, huwa ntwezzeɛ-asen ddexxan, yeɛni ti ɣasen ṣṣaka. Tsemma, matalan, station ɣas kisen ṣṣaka n ddexxan, znuzan ddexxan, ddexxan-nni senti-c, znuzan-t s ijjen ttaman, yeɛni wa sɛan ca, znuzan-t s ttaman-nni mi t-znuzan iwdan. Arbeḥ-nsen i tawin huwa ḥmi znuzan ijjen lɛadad n lkimmiya, nticc-asen ijjen la prime. La prime taqamanit, yeɛni di 60 10, rubbama 6, 7 melyun, rubbama 5 melyun, i ijjen lmudda. Nnan-ac qa ssid-a wa, qa nuca-s, qbel ma ad iffeɣ, nuca-s taqriban 4 melyun u neṣṣ. Ad t-yisi, ad s-t-yawi station-nni mani yeggwa. Li'annahu d la prime n rrbeḥ, yeɛni lmuɛamalat i kisen, la maẓut-nni, la n tmesayil. Lmuhim, ijjen ittifaq, mani tili ǧa ccarika, wa zemma ay waḥed ad t-yessen. Walakin, yusi-d di lmaḥaḍirat-ina. Ɛazun tinɛacin-nni, nnan-ac ma yent ɣa ig, ma yent ɣa ig, acifuṛ labudda ad t-ig, ma yent ɣa ig, huwa ad t-ig di boîte à gants-nni ɣas taqamanit, ig uɣezdis, niɣ ad t-ig s dur kwarsi. Ma ssiyed fettcen-t kada, nnan-ac mustaḥil. Lmuhim, ɣar-sen ij n tjewriqt ɣa icufuɛen-nni, s adu irkwarsi. Jebden-t-id, ufin wa days ca, diha wa days ca, wa days ca, idan ssiyed-a wa yuca tinɛacin. Idan lqaḍiya days tukkarḍa. Wi itessen illa ɣar-s tinɛacin, mamec temsa, min yeɛni wi t-isbedden, ma yak ma ca n yijjen, twaram, yeɛni, aṭas n lamtila mna mani imettel amya. Yemken ssiyed-a wa yekkar, yufa ca n yijjen, isbedd-as-d am wampan, isbedd ɣar-s, rubbama inna-s a t-ɛawnex fi sabil llah. Amgaru-yina, yeɛni, d lḥila wa ggint, yemken ur daɛen kis. Aṭas n ttemtilat i dini, yewwi daɛen meten. Amcan-nni mani yettwabedd, wa din la kamira, la station nneɣni, la ca n tḥanut, la wa, lmuhim, illa lqeḥṭ. Ɣarib lamr, waqa mayt. Ṣafi, tuqeɛ di ccarika, wa iyyakum, tsemma gget lḥadar, qa tbeddem ɣar ḥedd, qa kada, qa mesrayen, a min yuqɛen, a min yuqɛen. Ɛdu ij lmudda, taqriban, nnan-ac, raḥ ar ɛam x lqaḍiya-ya qa mayt. Zun ǧadarmiya days wa jjimen, wa beqqcen, walu, wa ufin ca. Teɛdu taqriban ɛam. Ij nhar, ij n ssiyed am wa iqelleɛ ra netta, ta, ta, ta. Cway ufin ssiyed ineqḍeɛ littiṣal kisen, zun ma ta, zun qerɛen ggden li akka xas n ttejriba tamezwarut. Waya, waya, umanaya, umanaya. Umi ɣa raḥen ufin ssiyed itweffa. S nefs ṭṭariqa. Ḍreb ida. S ala ḥadda, s ca n texmect ma tuzzer. Traḥ. Tinɛacin-nni ɣas raḥent. Muhim, mɛa ttewṣiyat-nni s-neggin, d uḥeddar-nni s-neggin, walakin amenni ra d wa yetsemma iraḥ meskin d ḍḍaḥya n tmesract-a. Wamcan wa ǧwu d amcan-nni. Yeɛni wa ǧwu, yemken ad s-nini liḥtimal, iwdan i iqeṭṭɛen abrid, yemken qeṭṭɛen-t g ij n wemcan wa, li'anna wa ǧwu ma yemkenc ad tqeḍɛeḍ abrid. Ini iqeṭṭɛen abrid, uca matalan, ssnen min dini, yeɛni ad yili g wemcan-nni, amcan-a wa mani tuqeɛ lqaḍiya wis tnayen wa ǧwu dini. Azun di ǧadarmiya kada, nefs lamr. Ufin wi ṭṭfen. Qa yenɣa yaɛwer. Min ɛna ṭṭef-it-id. Qa wa ɣak bu ca n iwdan nneɣni testeqsid niɣ kada. Min ɛna luxa iwdan-a, i yesbeddan yina, tbeddan ɣar-sen. Muhim, d win netta. Yalla, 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 azun walu. Ij nhar, ggin ij n ssiyed amya, d contrôle. Lkunṭrul, isem contrôle général. Gaɛ di raḥ, igi ijjen ɣa ijjen station. Ɣas ij lɛadad n tenɛacin, muhim, as-t-awin i station-nni, li'anna yarbeḥ dayes, muhim, as-nuc la prime-nni, as-t-nawi. Muhim, lqiṣṣa tɛawed ɣum-t-id aytma, mci t-xedmen ǧadarmiya, li'anna xedmen dayes ǧadarmiya, xedmen dayes lbulis, mbeɛd itwaḥel lluɣz-nnes, wa msemmreq min das-yuqan. Nnan-ac wenni iqelleɛ, nɛam a sidi, yalla, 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 iggwa. Tiwecca-nnes, ssid-nni d lkunṭrul-nni neqḍeɛ littiṣal ɛawed tani kisen. Umi ɣa raḥen, ɣa ijjen wemcan-a, ufin-ten ɛezren-ten ɛawed tani, ufin ijjen, yeɛni, iffeɣ ujeǧǧif n rkaẓi marit neɣ cwaṣ ddem, wenni yemmut ɣa diqar, kada, ka tɣuyyeḍ, ya Laṭif, ya. Manaya, min yeɛni waqa ma itiktiggen lefḍiḥt tag iwdan-a, ma yeswa. Azud, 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 walu. Ṣafi ccarika tisijel lamr itsemma ṣarim. Wa ɛibad Llah, wa icifuɛen, wa tbeddat ɣa ḥedd. Wa qqaren-as rux wa kifac, u rux kis contrôle général, tsemma d ameqqran, ibedd ɣa ṭumubil, ur ibedd ɣa yina, nɣin-ten, u netta mac nesɛa rux netta yessen manaya illa memnuɛ, u g wemcan-a waqa mayt. Rah mustaḥil. Lmuhim, min ɣa ggen, ittuqasen ay kamyun ɣas iri ugrisu-nnes. Memnuɛ ad ffɣen s tani-tsen. Memnuɛ lwuquf ɣa ayen kan. G ubrid. Ad nefqed rebɛa n iwdan. Amezwaru d wis tnayen illa kunṭrul-nni d ucifuṛ-nni. Memnuɛ. Lmuhim, teɛdu ij lmudda manaya-nni yeɛsa. Azun, azun, rebɛa n iwdan i yemmuten, ufin win inɣin, aḥmi d-yekka nser zeg ujenna icca-ten paq, iddakkar. Wa yessin ḥedd min yeɛna. Azud, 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 walu. Lqaḍiya tebɛed ɛawed tani. Rebɛa n iwdan, yeɛni larwaḥ mɣan. Wa jjin ggin ṭṭemcit i ǧadarmiya ma ituqiɛ di lqaḍiya nitni, qa ij umuɛ tuqiɛ di lminṭaqa n lbulis, ij umuɛ di lminṭaqa n ǧadarmiya, wa s-tegged lḥsab. Sburin-ten di lminṭaqa-nni, nnawaḥi-nni n Qniṭra, jit-nni Lmuḥemmadiya, lmuhim, wa tudam-nni marra fetnen-ten. Wa jjin mani wazun. Teggen ṭṭemcit i imucan-nni, teggen lmuraqaba. Wa jjin min wa ggin. Araḥ-id, ij n ssiyed, ammu yeffeɣ s ukamyun netta di ṣṣafa. Wenni wa kis ḥedd inna-c cwiya xs ugrisu, wa kis ugrisu, wa tbeddi xa ḥedd, nihaiyan. Teɛdu, yeɛni, ǧirt-nni mi dig ṣṣafa, tiwecca-nnes yufu-d ma id-yufu di sbiṭar. Ra ɣaran-asen di ccarika, nnan-ac a weddi, qa ijj ucifu-a, qa aqact ɣa umǧa isafar ɣa ijj umcan, aqact ɣa di sbiṭar, aqact di lbit lxaṭar. Min i teg di lbit lxaṭar? A sidi, qa kamyun-nnes kada, yinni itraqaben GPS-nni, ǧa laḥḍen-t tmeddit-nni, nekkaren-t ɣuyyit, azzer ma tazzer, walakin, yeɛni, ǧi tleqqa lisɛafat dɣi, ra ɣaran-asent, nnan-ac a weddi qa acifu-a aqact ɣa g umcan win frani, di sbiṭar win frani, aqact di lbit lxaṭar. Nqerɛen, yeɛni, ijadarmiya-nni yeǧǧan tabiɛ lminṭaqa-nni. Xeḍren l'ensemble, li'anna lqaḍiya ǧa ɣar-sen meɛrufa. Bnadem inɣa rebɛa n larwaḥ, aqac wis xemsa g ubrid. Umi ɣa ixḍer, wi c-iggin amya, wi c-iggin amya, yenna-ac a weddi. Staṭɛen annahu jebden-d zat ijj umawar, yenna-ac qa d fran. Min yeɛna fran-a? Fran-a ixeddem kisen di ccarika. U min yeɛna? D ijj n lmuraqib. Yeɛni tiri ɣar-sen ijj n nnuɛ n ṭumubil n ccarika, ggwaren traqaben ikumyat-nni x ubrid, xezzaren ma usen-xeṣṣ ca n lḥajet, iqqar-as ma teggwared, awd ɣir ẓax rbun-nec, awd ẓax ma teggwared, awd kada, awd kada. Lmuhim, ddawr-nsen huwa lmuraqaba. Ɣar-sen ṭumubilat itraqaben. Ṣafi, nnan-as jjet amenni, ssid-a ka'annahu yemmut. Ijadarmiya nnan-as ssid-a gget aḥmi yemmut. Ṣafi, wa d-iteffeɣ bu rexbar-nnes zi sbiṭar annahu yemmut. Annahu ɛad idda ɛad. Li'anna ssnen illa ssid-a qa mani teǧǧi itraḥ ɣar iwdan-nnes i yestehdaf, itraḥ ɣar-sen s uɣemmub. Li'anna ma yemkenc ra kenniw ara tfekkarem dayes, ma yemkenc nitni bedden ɣar bnadem g ubrid, wa ssinen illa mara ca n lḥajet itsemma, ma yemkenc ad tbeddel sserɛet-nni, tenɛacin-nni, lmes'uliya-nni, illa mara ca n ccek tessent. Fa iwdan-ayina ǧa tbeddan ɣar ikumya, ɣar ṭumubilat-a, li'anna uttu n ccarika-nsen. Wac matalan ɣa ibedd fran, ixeddem kidi di lmedrasa. Akid annahu ɣas tbedd. Teqqar-as win wa yettcekkil bu lxaṭar. Walakin netta ǧa yestaɣel nnuqṭa-ya taqamayt, ittṣeffa zay-s iwdan-ayina. Wa lqiṣṣa ruxa tẓar min ǧa yuqɛen. Muhim, nnan-ac ssid-a wa xeṣṣ xas neɛzu mani yeǧǧa. Netta icem rexbar belli illa ssid-nni idda, yemken yemmut, inu yeǧǧu mutakked. Umi d-yeǧǧu iṭɛen-it, yis-as tinɛacin-nni ɣas am ijj n lɛadad n tnɛacin d ameqqran, yeǧǧu ad ssini, walakin yufi-t ccek ma yedda ma yemmut. Nini ijadarmiya wwḍen rexbar-nsen, nesseqen-nni lbulis kada ittuqeɛ qa d fran, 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 jbed l'adresse-nnes. Awal ɣas ɛeddan. Umi xeḍren ufin tamɣart-nnes, nnan-ac a weddi wa da yeǧǧi ca. Ma gdah, nnan-ac a weddi qa yeffeɣ ruxa ca n nnhar u ssmana-nni wa d-yaruḥ. Ma yeǧǧa? Ḥedd ma yeǧǧa. Tettmas ijj n ssalasa, tamɣart-nnes tenna-as wa iyyak ad iffeɣ ca n rexbar belli lliɣ ɛezzuɣ-as. Ad iqqim manaya sirr. Kumasan ddewwaren. Dewwar ssa, dewwar ssa, dewwar ssa. Ma teẓrim lmuqeddam, ccyux-nni, lmuɛawinin, lmuxbirin, kada. Ɛemmi sen-d-yusa rexbar belli illa aqac di taddart n ijj n ssida. Ssida-ya bayna qawsayn ǧa d lxalila-nnes, yeɛni ǧa ɣas kis ijj n lɛalaqa xarij iṭar zzawaj. Ǧa ikarr-as ijj n taddart, yeɛni, ma bin u bin itraḥ ɣas kada. Muhim, twaqid-asen taddart-nni hwan xas. Xas ɣa hwan, xeḍren ufin din ssiyed. Ssiyed ɣas lxemr-nnes, yessas kada, imesrayen-nnes kulci. Teffeɣ temɣart-nni taddart awi-t-in, nnan-ac a weddi qa inu karriɣ-t. Wikidem nnan-ac a weddi qa kidi lxaṭib-inu. Min yeɛna lxaṭib-inu? Ufin ufin ssiyed, nɛam a sidi, wa yessin ma yeɛsa, inna yetfekkar di lqaḍiya. Nnan-as min kimi tegdawa? Nnan-ac a weddi qa wa qa manit, ssida tɛerref xas, iweɛd-as zzawaj, u inna-yas a m-tzewjeɣ fi aqrab waqt, u annahu ruxa lfetra-nni n ttaɛaruf u kada, lmuhim, tesmi xef i ssawreɣ bayna qawsayn aytma. Nnan-as kar ssini qa leḥdajic. Jemɛen-t ssini. Tamɣart-nni, lmuhim, ma tessin mi xef i ssawaren ijadarmiya-nni d lbulis-nni. Lmuhim, jaren tran tawa ttḥqiq. Xeḍr din, nnan-as a weddi qa ssida wa qa ma tidi txemmred. Mtwerreṭ annahu inɣa rebɛa n lerwaḥ. U xemsa aqac di sbiṭar, ar gad iraḥ. Fi, tsemma, fi ḍarf 5 tawani umi k-yessiwel netta yeɛtaref, inna-ac a weddi qa ruxa lliɣ ṭellaq d manaya. Ruxa min yeǧǧan fiɛlan qa lqaḍiya-nni nec i t-iggin, walakin qa wa ǧǧuɣ weḥdi wa. Wa kidec. Inna-ac a weddi qa kidi wi c-d-itawin rexbar, li'anna nnan-as wi c-d-itawin rexbar, acki illa kamyu gad iffeɣ, ɣas tinɛacin ad iraḥ ɣar umcan win frani. Li'anna cek ddawr-nec d lmuraqib, traqabed ikamyuten x ubrid, x kada, tebɛed-ten, txezzred ma yewwḍen, ma kada. Walakin cek mi tufid rexbar belli illa iwdan-ayina, ad raḥen ɣar umcan-a wa qa manit. Lmuhim, beɛd ma zeyyarent, inna-ac a weddi qa ijj n ssida txeddem di ccarika. Qqaren-as frana, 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 qqaren-as lxalila-inu, ufin ssida mtzewja ɣas tarwa-nnes. Mani yum qqareɣ lwaqiɛ, aytma, qa wa ǧǧuɣ tiḥuja tawxent i tẓari. Nnan-ac a weddi zid. Raḥen ɣar ssaɛet-nni, Umi tɛessifen ɣa tteḥqiq, wa jani wa yawi s wawar. Wa teɛref wa min ɣa tɛawar, nec tini, wa din ma is ɣa tekk lmeɛluma illa zeɣ nettat, nettat i yessnen ikamyunen-nni melmi teffɣen. Nec qa teqqar-iyi d awd iffeɣ ukamyun ifrani, qa das icfa ifrani, is iqedda. Imma 7, imma 6, imma 8 melyun ɛla ḥsab, kul marra mamec. Ccarika-nni min is ticcen zi les primes, yeɛni station-nni. Ṣafi, lmuhim, nec tini ɣas qa ixeṣṣ, mara neg mani, ixeṣṣ ad tfarqeḍ. Hinna nec moyen amezwaru. Nfarq zi ssini, nec tini qa ṣafi sbedd manaya, walakin iqqar-iyi, ka txemmeḍ x ujeǧǧif-nnem qa ḍḍerba, cemmi wa tegged ca, yak, nec i k-teggen. Yak xa fi ḍarf n ǧirt tawi-d 3, 4 melyun, min taɛezzut. Wa tiwi ɛam ikmer. Lmuhim, ǧat icc-as lmeɛlumat tṣerrab-as-tent. U fin kadalik ɣas kis ijj n lɛalaqa, رغم أنها nettat متزوجة. Lmuhim, tawara nettat di lqaḍiya taqamayt. U fin ijj n ssiyed nneɣni. Lianna nɛum mi yejmeɛ lmuraqib-nni d ucifuɛ-nni. Yemken ar ittsa'al mamec is igga, yeɛni, nɣa-ten iwdan, yeɛni, ijj n ccexṣ wa, ijj n unadem wa. Inna nec tini ɣas ijj n mmi-s n xat-s, tura lmuhim familiya-nnes ijj ucemka. Inna-s iraḥ ɣas nɛni-t-nni, netta yewweḍ-as-d rexbar belli la kis iraḥ lmuraqib igenni, yeɛni contrôleur-nni. Inna nec tini, inna-yi ma ɛezzu ad tawit tinɛacin, ɛezzu ka, mi kamyun-nni ǧa dayes tinɛacin fwarti. Iwa, yeṭṭef nɛam a sidi, wi kis, fa ṣeffan-ten. Min ǧa iteggen nec ḥmi ɣa tebɛex akamyu, xeṭṭreɣ-d ṭumubil n ccarika dinat, yettaǧǧa-d xas nammu, yeqqar-as sbad, lmuhim, yettaǧǧa xasen, kada, kada, ma ytegguɛem ɣa umcan ifrani, kulci mliḥ, umi ixeṣṣ waca n ḥaǧat, netta kis-nni iɛeddin ɣa ukamyu, kis-nni ssij, iticc-asen ḍḍerba-nni, ṭṭaq, ṭṭaq, isrusa-tent, netta yessen ma yeǧǧan tinɛacin, ikkes-itent iggwa. Lmuhim, beɛd ma ɛtarfen s manaya, s jamiɛ ttafaṣil n lḥadita-ya taqamanit, hwan ɣa tteḥqiq, ɣa qaḍi tteḥqiq, qaḍi lǧalasat, sinyin x lmaḥaḍir-nsen. U ttwaḥekmen di lqaḍiya-yina s 30 sna ijjen. Tenni, yak, tamɣart-nni i s-d-ittawin rexbar, d netta d lqatil, d mmi-s n xat-s-nni wenni, 30, 30, 30 sna ijjen, yeɛni 90 sna i tjemɛen jḥef jar-asen. Tenneɣni, fa tettabeɛ di lqaḍiya taqamanit, s lqaḍiya-nni annahu wa tetzewwej ca nettat taqcict ikessila taqamanit, ucan-as ijj lmudda n jḥef la daɛi, tsemma ttafaṣil-nnes nettat. Fa walakin wa tecɛer ca, tenna nec sidi wa kis war xwa, ura d netta inna nec tuqeɛ ɣas bu lɛalaqa di manaya. Manaya mi xef i d-newwi newwi-t-id x ṭṭmeɛ. U ṭṭmeɛ, din ijj n lqiṣṣa tamezzyant umi tɛawdex. Ijj n ssidi inna nec ammu kadalik, iggwa ag umedduker-nnes, d amedduker-nnes, waǧi zeɛma d amedduker-nnes. Inna-s a weddi qa ḥtajex ijj 5000. Ggwa ɣa ijj umcan. Ssidi wa inna-s waxxa. Imḍar amin ɣas, inna nec ɣas ijj ujeǧǧab amir, wa ssawreɣ umxiwdan, yeɛni, d ifeǧǧaḥen. Rqeb-nni ammu ikkes-d manaya-nni, ijbed ammu ɛuɛric, imḍar ammu, ikumaṣa yetḥessab itegg ammi, mecḥal taɛezzuḍ, inna-s 5000. 5000 yuca-s-t ammu, tumi yeẓra amni, yesxecxic amni, xec, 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 iggi ammu, iɛarec ammu-s-nni da, fa, iggi rqeb amya, wenni inna-s ɣas yacan 7 melyun u zzyada. Dini, ǧa iǧwed lmujrim, itḥewwel leɛqel-nnes ɣa ijj n nnuɛ n lijram. Min igga, inna nec newweḍ ɣa ijj umcan, ɣa ijj tḥanut, yeɛni, ggwan ɣa ijj lminṭaqa nneɣni. Inna nec nniɣ-as raja-yi. Iraḥ isɣa-d ijj ugarru. Inna-s i wenni mu ɣak waca n wuzzar. Tḥanut ɛla qedd lḥal wa. Isɣa-d xas uzzar-nni, inna-t miz n tqecca baṭaṭa. Inna nec nɛam a sidi, ɛami xeḍren ɣa ijj tmecant amya. Itأkked annahu wa t-id-itwali ḥedd. Aysi-d uzzar-nni uca yessekk-as i wenni. Xraṭ. Lqiṣṣa waqiɛiyya, u tettwaɛawed deg waṭas n yinat n lmawaqiɛ. Iwa ya sidi, nu yeṭṭef nɛam a sidi, ifettec-it mecḥal ɣas yufa. Acemmus-nni umi s-d ɣas yaẓem. Yufa ɣas-in 55000. 55 uru. 1100. Ǧa ɣas-in, s kurci ǧa ɣas-in 1200. 100 duru yuca-s-t i netta. 1100 ǧa ɣas dini. Inɣi-t ameggaru, mi yettṣaref, lmuhim teɛdu lqaḍiya, ḥeqqen jbed ssa, jbed ssa, mi wwḍen ɣer lqatil, ufin igga ljarima qedda u qeddac 1100. Wa ǧbut awa. Din ict nneɣni kadalik amya. X ṭṭmeɛ ameggaru, wenni wa yetwi walu. Ijj n lmujrim amya. Inna nec a weddi ict temɣart, iqid-it di tcarni-nsen, ɣas ict tfunast, ict tɛejmect, yeɛni, yalla turu, yeɛni, tezzenz-it tamɣart. Mi tɛad tezzenz, iɛra-d rexbar kada belli lla frana d yeǧǧi-s di ddart, ɣasent tinɛacin, belli lla tezzenz kada, kada, kada. Yeɛni lqaḍiya ari dayes di melyun d tawnt. Iɛess xas ijj n ɛam i teffeɣ yeǧǧi-s, yudef ɣar twessaɛt taqamanit, yudef ikumansa tawessaɛt-nni ixess xas tesɣuy, tma tektacef-it-id belli lla yudef xas ɣar ddaɛt, iṭṭef inɣa-t. Inɣa-t uma ifettec ddaɛt, iqreb-it-id s kurci, yufa dinni 8000 frank. 80 derhem, 8 euros. Ɛla ḥsab ttesriḥat-nnes, umi ɛeggen ufin tamɣart-nni, yeɛni, beɛd ma ḥeqqen di lqaḍiya, ufin tamɣart-nni, tinɛacin-nnes d ddheb-nnes, txemmar-itent tact ajjar-nnes. Ajjar-nni-nnes, ɣas ca n ddheb, tinna tinɛacin-nni umi netta tṣaḥ di ssuq-nni, win-asent-id iwdan-nni, tuc-asent txemmar-itent. U netta umi ɣas-nni, mecḥal tufi di ddeɛt, mecḥal tuca dinna ci, 8000 frank. Ṭṭmeɛ, nniɣ-awem taɛncin aytma, isɛemma lbaṣar. Wanǧi tiṭṭawin wa. Lbaṣira, ɛafwan. Isɛemma lbaṣira. Wanǧi tiṭṭawin, ma tiṭṭawin qa twarant wa d abercan, wa d aleccin. Walakin lbaṣira, huwa twarid ḥaja yeǧǧan nican, muǧi bu nican. Fa newweḍ-d aytma, suytma ɣar nnihaya taqamayt n lqiṣṣa-ya, tmenniɣ in ca Llah ar istafdem zzay-s. Mac i s-neqqar neccin kul ṭṭaɣi mehluk. Cata lxulaṣa n lqiṣṣa aytma. Tmenniɣ in ca Llah ar istafdem zzay-s. Msagareɣ in ca Llah i ca ḥaca nniḍen. سلام الله عليكم جميعا.